פיין. אונז האלט מיר דא מלכים א' פרק ה פסוק ט ו. איז אז שלמה המלך מ'האט נעכטן געזען ווי שטארק די נביא שטעלט אוועק די מנוחה וואס איז געווען ביי שלמה די שפע, ס'איז געווען טאקע taxes, גרויסע taxes, אבער באלד וועט מען זען ס'איז געווען אנדערע מין taxes אויכעט, אבער ס'איז געווען שפע, מורא'דיגע שפע, איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, חזל דרש'נען, דאס הייסט אתיהרא בשלימותא, דאס מיינט אז ס'איז דא די לבנה איז פיל די פופצנטע, יא די פופצנטע טאג, עס איז דא א build up פון, איך מיין אברהם, יא מען קען ציילן פון אברהם, פון אברהם ביז, אדער איך מיין פון אברהם ביז שלמה המלך איז פופצן דורות, אברהם יצחק יעקב יהודה פרץ, okay נו, פון ביז דארט קען איך אויסעווענדיג. איין מינוט, איז לאמיר, פרץ. נו דארף מען קוקן סוף פון רות. איין מינוט, פרץ, חצרון, רם, וואס האסטו געזאגט? וואס איז דיין issue? רם, עמינדב, נחשון, שלמה, בועז, עובד, ישי, דוד, שלמה. פופצן דורות. פופצן דורות פון אברהם ביז שלמה, דאס איז basically, דאס איז די שלימות. עס איז געווען א build up ביז דעמאלטס, דעמאלטס, און די אמת איז וואס געשעט נאך די פופצנטע טאג אין די חודש? עס בארג אראפ, right? So basically. די וואס? גערעכט, ס'איז דא צוויי sets פון זיבן, יא דוד איז טאקע פערצן, נו, להבדיל, מ'דארף נישט אריינגיין אין דעם. די פערצן מיט פערצן, נישט פאר יעצט. על כל פנים, ס'איז דא א יחוס ערגעץ וואס איז מייחס פערצן, פערצן ביז דוד, פיין, על כל פנים. איז, אין הכי נמי, ס'איז פערצן, שלמה איז די שלימות, די overall שלימות פון נאכדעם, יא, meaning די overall, ער איז די, דאס וואס די צוויי מאל זיבן האט ארויסגעגעבן. ער איז די, ער איז perfection, אין זיינע צייטן איז שלימות, און וועגן דעם האט מען געזען אז יעצט וויל ער בויען די בית המקדש, וישלח חירם מלך צור את עבדיו אל שלמה, חירם מלך צור וואס איז געווען א ally מיט דוד, איז ער האט געשיקט זיינע עבדים צו שלמה, כי שמע אותו כי משחו למלך תחת אביו, ווייל ער האט געהערט אז מען האט מושח געווען שלמה נאך דוד'ן, כי אוהב היה חירם לדוד כל הימים, ווייל חירם האט זייער ליב געהאט דוד, און וועגן דעם האט ער זיך אינטערעסירט אויך אין זיין זון. וישלח שלמה אל חירם לאמור, אתה ידעת את דוד אבי, דו האסט אים גוט געקענט, כי לא יכול לבנות בית לשם השם אלהיו, מפני המלחמה אשר סביבו, דו ווייסט מיין טאטע האט געוואלט זייער שטארק בויען די בית המקדש אבער האט נישט געקענט ווייל ער איז געווען פול מיט מלחמות. יעצט כ'ווייס נישט צו שלמה האט מסביר געווען פאר חירם די לומדות פארוואס א איש דמים, פארוואס איינער וואס כי כי דם רב שפכתו, פארוואס אזא מענטש קען נישט בויען די בית המקדש, אבער די וועג וויאזוי שלמה איז עס מסביר איז מפני מלחמות אשר סביבו, ווילאנג ס'איז דא מלחמות ארום קען מען נישט בויען די בית המקדש. עד תת השם אותם תחת כפות רגליו, ביז דער אייבערשטער האט געגעבן אלע זיינע שונאים אונטער אים, ועתה הניח השם אלהי לי מסביב, דער אייבערשטער האט מיך געגעבן מנוחה, ער האט מיך, ער האט מיך, ער האט מיך, ער האט מיך געגעבן מנוחה פון אלע שונאים, אין שטן ואין פגע רע, קיינער באדערט נישט, קיינער שטערט נישט, והנני אומר לבנות בית להשם אלהי, איך וויל בויען א בית פאר די אייבערשטער. כאשר דיבר אדוני אל דוד אבי לאמור, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד מיין טאטע, בנך אשר תחתיך, ביטע, I'm sorry, בנך אשר אתן תחתיך על כסאך, די זון וואס איך גיי געבן אונטער דיך אויף דיין בענקל, הוא יבנה הבית לשמי, ער וועט בויען א בית לשמי, ממילא דאס איז מיך, ועתה דארף איך דיין help. צוה, ויכרתו לי ארזים מן הלבנון, מען זאל מיך שניידן ארזים, cedars, ריזיגע ביימער וואס וואקסן אין לבנון, שיינע beautiful ביימער, און מען זאל שניידן פאר מיך די ארזים, ועבדי יהיו עם עבדיך, מיינע עבדים וועלן ארבעטן צוזאמען מיט דיינע עבדים, ושכר עבדיך don't worry, אתן לך ככל אשר תאמר, איך וועל געבן דיינע עבדים וועל איך צאלן, top dollar. כי אתה ידעת כי אין בנו איש יודע לכרות עצים כצידונים. קיינער דא קען נישט די wood work וואס ענק קענען. basically די צידונים פון צידון פון לבנון זיי ביי זיי וואקסט די ארזי הלבנון ביי זיי וואקסט די cedars זיי קענען wood work זיי ווייסן וויאזוי מען טוט עס. אין ארץ ישראל וואקסט נישט די גרויסע ביימער אין ארץ ישראל בויט מען מיט מיט שטיינער מען בויט נישט מיט מיט האלץ. מען בויט מיט שטיינער, איז די שטיינער איז דא ביי אונז וואס קענען. אבער ענק, זיי זענען געווען די מומחים, basically אמאל די צידונים, די Lebanese, וואס זיי בויען מיט, זיי זענען די מומחים פאר פאר wood, איז מען האט געקויפט מיט זיי, מען האט געקויפט צו בויען א פאלאץ, האט מען מיטגעקויפט די ארבעטארערס אויך, ווייל זיי זענען געווען די איינציגסטע וואס האבן געקענט דאס טון. נו, ויהי כשמוע חירם את דברי שלמה וישמח מאוד, ער איז געווען מורא'דיג happy, ויאמר ברוך השם היום אשר נתן לדוד בן חכם על העם הרב הזה, אז געלויבט איז דער אייבערשטער פון די אידן וואס האט וואס האט געגעבן פאר דוד אזא זון, וישלח חירם אל שלמה לאמור, שמעתי את אשר שלחת אלי, איך האב געהערט דיין שליחות, אני אעשה את כל חפצך, בעצי ארזים ובעצי ברושים, נישט נאר ארזים נאר אויך ברושים, ס'איז אנדערע מין גרויסע שיינע ביימער, עבדי יורידו מן הלבנון ימה, מיינע עבדים גייען אראפלייגן די העלצער, וויאזוי transport מען האלץ פון לבנון קיין ארץ ישראל? אדער ביי train, ס'איז איין וועג, אויב מ'האט נישט קיין train טוט מען עס ביי די ים, יא דו קענסט נישט טראגן ריזיגע ריזיגע העלצער אויף חמורים, so אין די אלטע צייטן די חמורים זענען tractors, זענען trucks, וויאזוי שלעפט מען עס? איז דארף מען עס נעמען דורך די ים. so וויאזוי שלעפט מען עס דורך די ים? מען מאכט א raft, יא, דו שניידסט הונדרעט ביימער, מאכסט א גרויסע raft, שיקסט עס אראפ אין ים אריין. לעבן דעם וועט פארן א שיף, זאל שטופן די גאנצע צייט, זאל בלייבן אין קורס, יא. דאס זאגט ער. איז עבדי יורידו מן הלבנון ימה, מען זאל עס אריינלייגן אין די ים, ואני אשימם דוברות בים, זאל מאכן rafts, זאל פארן אין די ים, עד המקום אשר תשלח אלי, ביז דו וועסט מיר זאגן וואו, ונפצתם שם, און דארט וועט מען עפענען די rafts, און דארט וועט מען עס ארויפנעמען, ואתה תשא, און דו וועסט עס טראגן דארט וואו מען דארף, ואתה תעשה חפצי לתת לחם ביתי, און דו וועסט מיך צאלן אין די פארם פון, עסט מיך אויסהאלטן, עסט מיך שיקן, דו וועסט מיך אויסהאלטן די ברויט. ארץ ישראל זו ארץ חיטה ושעורה, דו וועסט מיר געבן, וועסט מיך אויסהאלטן מיין ברויט, נישט פאר מיינע ארבעטארער, זעט זיך אויס די ארבעטארערס האט ער באצאלט אבער אבער פאר די בית המלך וועסטו שיקן ברויט. ויהי חירם נותן לשלמה עצי ארזים ועצי ברושים כל חפצו, ער האט אים געגעבן וויפיל ער האט געדארפט, ושלמה נתן לחירם עשרים אלף כור חיטים מכולת לביתו ועשרים כור שמן כזית, כה תן שלמה לחירם שנה בשנה. ער האט אים געגעבן א tremendous amount פון חיטים און פון oil, און דאס איז געווען וואס זייער הסכם איז געווען. אגב, עד היום הזה אויף הר הבית איז דא א pile פון beams וואס די historian די archaeologists זאגן אז ס'איז beams, חירם'ס beams פון בית ראשון, און ס'זיצט דארט צוגעדעקט מיט א האלבע tarp באופן בזוי און מבוזה, די ציונים דארט לאזן עס שימלען, די אראבער האבן נישט קיין שום אינטערעס ס'זאל זיך היטן דארט, און ס'ווערט קאלע יעדן טאג, ס'איז ממש א. האלץ? ס'האלץ. האלץ וואס איז וואס איז וואס איז פון דעם? יא, האלץ, ריזיגע ריזיגע גרויסע האלצענע beams, און. ס'איז געווען, ס'איז געווען, ס'איז געווען. ציונים זענען גרויסע נאראנים, איך ווייס נישט צו דו ווייסט. יעדע זאך וואס האט צו טון מיט די בית המקדש איז איז נאכגעלאזט. ווען די מדינה האט ווען א משהו דאס וואלט געווען א נארמאלע archaeological site אויף הר הבית, יא פארוואס איז נישט דא? ביסט נאריש? מען מאכט זיך משוגע ווי די גבולות פון די בית המקדש ווי גרויס, מען קען אלעס solve ן, מען גראבט פאר אפאר חדשים אויף הר הבית קען מען אלעס וויסן. וואס דארפסטו מורא האבן? וואס גייען זיי דיך טון? מאכסט דיך נאריש. נישט אינטערסירט. פארוואס זענען זיי נישט אינטערסירט? ווייל די פרומע אידן זענען נישט אינטערסירט. עס איז דא נאך אפאר פרומע אידן וואס זענען אינטערסירט צו וויסן. נו פיין, עס איז דא נאך טויזנט עלבאמס איז דא היינט א בית המקדש. וואס גייט זיי אן? והשם נתן חכמה לשלמה כאשר דיבר לו, די אייבערשטער האט געגעבן חכמה פאר שלמה אזוי ווי ער האט אים געזאגט אין די חלום, ויהי שלום בין חירם ובין שלמה ויכרתו ברית שניהם, זיי האבן געמאכט א ברית, ויעל המלך שלמה מס מכל ישראל, ער האט געמאכט א tax, וואס איז די tax? נישט פון געלט. א tax פון מענטשן. ויהי המס שלשים אלף איש. ער האט גענומען דרייסיג טויזנט מענטשן, tax פון גאנץ כלל ישראל, יעדע שטאט, יעדע שבט האט געדארפט ארויסגעבן א certain amount פון מענטשן. דרייסיג טויזנט קומט אויס פינף פון יעדע שבט. פינף טויזנט מענטשן פון יעדע שבט. און זיי האט מען געשיקט ארבעטן. וואס האבן זיי, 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 וישלחם לבנונה, עשרת אלפים בחודש חליפות חודש יהיו בלבנון שניים חדשים בביתם ואדונירם על המס. so basically וואס ער האט געטון איז, ער האט גענומען, מסתם, ס'איז דא דא דריי, ס'איז דא, וואס האב איך געזאגט? דרייסיג טויזנט, דרייסיג טויזנט, וואס האב איך געזאגט שטותים? דרייסיג טויזנט, איך מאך דא, יא יא, ניין ניין ניין, וואס האב איך געזאגט? דרייסיג טויזנט איז צוויי אהאלב טויזנט פון יעדע שבט, יא, צוויי אהאלב טויזנט פון יעדע שבט. איז צוויי אהאלב טויזענט פון יעדע שבט, אויב דאס איז געווען די חשבון, איך ווייס נישט. 10,000 א חודש. ס'איז 10,000, so די חשבון איז געווען אזוי, יעדע חודש האבן זיי, האט כלל ישראל געשיקט 10,000 ארבעטארעס קיין לבנון ארבעטן מיט די האלץ. כ'האב געמיינט די Lebanese ארבעטן מיט די האלץ. ביי צוזאמען. Whatever, זיי האבן געדארפט, מ'האט געדארפט א גרויסע workforce, יא? דאס איז נאך גארנישט, don't worry, מ'גייט נאך באלד זען ווי די אנדערע ארבעטארעס. איז מ'האט געדארפט פאר די woodwork האט מען געדארפט 30,000 אידן. 10,000 א חודש, so די סדר איז געווען, די 10,000 לאמיר זאגן איז תשרי, זענען זיי אין ארץ ישראל, חשוון כסלו זענען זיי אינדערהיים, די צווייטע איז תשרי כסלו אין ארץ ישראל, און חשוון אין לבנון, און אזוי יעדע. פארוואס האט מען געדארפט בויען די בית המקדש מיט האלץ? ווייל ס'איז שענער, ס'איז גרויס, ס'איז חשוב, ס'איז שענער, אין א פלאץ ווי ס'איז דא, אין א פלאץ ווי ס'איז דא שטיין. ניין, ס'איז א גרויסע שיינע זאך, אפילו אין ארץ ישראל היינט בויט מען נאר מיט שטיין, האלץ איז אסאך חשוב, אסאך טייערער אין ארץ ישראל ווי שטיינער. גערעכט, איז וועגן דעם, ס'איז שענער, ס'איז טייערער. על כל פנים איז דאס איז געווען די tax, די מענטשן, יא, די סדר איז געווען א חודש אין לבנון, צוויי חדשים אינדערהיים, וחוזר חלילה. Basically פיר חדשים א יאר זענען די, זענען יעדע 10,000 געווען אין לבנון. ויהי שלמה לשלמה שבעים אלף נושאי סבל, דאס איז שוין עבדים, לכאורה איז נישט קיין אידן, ס'איז 70,000 שלעפערס, יא, חברה וואס האבן געשלעפט זאכן אהין און צוריק, דאס, שמונים אלף חוצב בהר און 80,000 miners. לבד משרי הנצבים לשלמה אנשי המלאכה שלוש אלפים ושלוש מאות הרודים בם המלאכה managers. ס'איז געווען 3300 managers, site managers, און ס'איז געווען 80,000 miners, און 70,000 שלעפערס, ארבעטארעס אזעלכע, ויצב המלך וישיאו אבנים גדולות, אבנים יקרות, מורא'דיגע טייערע ריזיגע שטיינער האבן געשלעפט, לייסד הבית, דאס איז געווען פאר די יסודות פון די בנין, אבני גזית, וואס זענען נאך אלץ דארט היינט, אויב מען וואלט אונז געלאזט אביסל גראבן, וואלט מען עס אנטדעקט, ויפסלו בוני שלמה ובוני חירם והגבלים, דאס האבן פוסל געווען, דאס האבן זיי באארבעט, די בוני שלמה צוזאמען מיט חירם, צוזאמען מיט די גבלים, גבלים זענען מענטשן אין די north פון ארץ ישראל, ויכינו עצים ואבנים לבנות הבית, און זיי האבן צוגעגרייט די העלצער מיט די שטיינער צו בויען די בית המקדש, ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה, ס'איז געווען אין 480 יאר לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בשנה הרביעית אין די פערדע יאר פון שלמה המלך'ס מלכות, basically ס'האט גענומען מסתם דריי יאר צו בויען. ניין, מען האט אנגעהויבן יעצט, בחודש זיו, אין חודש זיו, חודש זיו איז איינס פון צוויי נעמען, אידישע נעמען וואס אונז ווייסן מיר פון חדשים, יא, וואס זענען די אידישע נעמען פון חדשים? וויאזוי הייסט? אדר. אדר איז א גוי'אישע נאמען, כ'האב געפרעגט פאר אידישע נאמען. אדר איז צו טרעפן אויף אלטע tablets אין מעסאפאטאמיע, אין Sumerian, עסטו שוין זען די חודש אדר דארט. אלע נעמען, אלע נעמען פון די חדשים זענען גוי'אישע נעמען. ניסן אייר זענען זייער. תשרי, תשרי איז אויך. תשרי, sure. אוודאי, קוק אויף די tablets, דא tablets, אזוי האב איך אמאל גע, וואס איז פשט, מר חשוון הייסט מר חשוון. יא, וואס איז, וואס איז די מר מיט די חשוון, צו חשוון איז א מר, וואס איז עס? So, עס קוקן, וועסטו זען אז די נעמען, דעמאלטס איז מ'קען עס מ'קען עס דא טרעפן, ס'איז נישט קיין גרויסע תורה. אזוי אויף Wikipedia קען מען דאס טרעפן. אבער basically אז מיר זעהן איז אזוי, די נעמען פון די חדשים קומען פון בבל. אזוי זאגן חזל, שמות חדשים עלו מבבל. וואס גייען מיר דא אריינלייגן? Akkadian calendar. דא. אזוי, דאס זענען די נעמען פון די חדשים. ניסנו, אה, דאס איז פון tablet פון די צייטן פון אברהם אבינו. ניסנו, ניסנו איז ניסן. ארו, יעצט פאר יעדע חודש שטייט ארח. ארח מיינט ירח, יא? האסטו ניסנו, ארו, סימנו, א ו' מיט א מ' איז זיך מתחלף, סימנו, סיוון, דמוזו, תמוז, אבו, אב, אלולו, אלול, תשריתום. תשרי, נאכדעם, דאס איז א, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ארח סמנו, אה, ארח סמנו מיינט די אכטע חודש, יא, סמנו מיינט שמונה, די אכטע חודש, די די שפראכן זענען זייער ענדליך איינער צום צווייטן, איז ארח סמנו מיינט די אכטע לבנה, יא, ארח מיינט א לבנה, ירח, יעצט פון אלע חדשים איז די חודש האט געהאלטן מר חשוון איז basically ארח איז מרח, מרח, חשוון איז שמון, אזוי ווי דו האסט פריער געזען אז די ו' מיט די מ' משנה זענען זיך מתחלף, basically ס'מיינט מרח חשוון מיינט ארח שמון, ס'מיינט די אכטע חודש. על כל פנים, כסלימנו, טבתום, סבתו, אדרו. That's it. מיינט ס'איז א joke? ארח מקסורה אדרי, די צווייטע אדר. So, ס'איז געווען א צווייטע אדר אויך, זארג דיך נישט. על כל פנים, איז דאס זענען די נעמען פון די חדשים, די גוי'שע נעמען פון די חדשים. אזוי האבן אלע בבלים, אזוי האט נבוכדנצר געשריבן אויף זיינע records. און אלע קעניגן טויזנט יאר צוויי דריי טויזנט יאר פאר אים אויך. נישט היינט אבער 3000 יאר צוריק יא. 3000 יאר צוריק יא. על כל פנים די אידן זענען געגאנגען קיין בבל. די אידן למשל אונז גיימיר יעצט ליינען מגילת אסתר, מגילת אסתר ווערן די נעמען דערמאנט יא? בחודש עשירי חודש טבת, ווי שטייט אין די מגילה. חודש אדר, ווי קען די מגילה די נעמען? די תורה קען נישט די נעמען. ווייל מ'איז געגאנגען אין גלות צווישן די גוים, האט מען באקומען זייער נעמען פון זייערע חדשים. אזוי ווי היינט. ניין, נישט נאר די תורה האט נישט, תורה האט א מצוה מ'זאל נישט האבן. די תורה זאגט החודש הראשון, החודש הזה לכם ראש חדשים וראשון יהיה לכם לחדש השנה איז דא א מצוה צו ציילן חודש הראשון, חודש השני, חודש השלישי, ס'איז א מצוה. ס'איז א מצוה צו זאגן אז יעצט איז חודש הראשון. נישט יעצט, יעצט איז א מצוה צו זאגן אז יעצט איז חודש שנים עשר. ווייל שנים עשר צו וואס? שנים עשר צו צו יציאת מצרים. אזוי טראכט מען אייביג ווי יציאת מצרים. זכור היום הזה אשר יצאתם מארץ מצרים. ס'איז א מצוה אין די תורה, זכור. מ'דארף געדענקן שמור את חודש האביב זכור. ס'איז, מ'דארף געדענקן די צייט פון יציאת מצרים. ס'איז א מצוות עשה דאורייתא אז ניסן זאל זיין די ערשטע חודש פון אונזער calendar. און מ'זאל עס רופן החודש הראשון. סאו ס'איז א מצוה. נאר מ'איז געגאנגען אין גלות צווישן די גוים, איז איינע פון די זאכן וואס מ'שרייבט אויף א טשעק, מ'האט געשריבן חודש הראשון און די טשעק טשעק גע bounced, האט מען געדארפט שרייבן January. אזוי ווי משיח וועט קומען, אידן וועלן זאגן January, מ'וועט פרעגן ווי קומט January? און נאכדעם ס'וועט שטיין דעמאלטס א history ספר אויף World War Two לאמיר זאגן, און נאך משיח וועט קומען, ס'וועט זיין א מגילה מ'וועט שרייבן מיט אלע דינים, וועט שטיין די גאנצע מגילה פון די גלות, וועט שטיין די גוי'שע dates, וועט שטיין אין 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 September וואס seventeen, ניין ווען September ווען September first nineteen ווען האט אויסגעבראכן? ווען ווען האט אויסגעבראכן World War Two? September September first nineteen nineteen thirty nine? יא, בקיצור, איז דאס וועט זיין, דאס וועט שטיין דעמאלטס, וועט מען פרעגן ווי קומט September צו א איד, מיר זאגן מיר געגאנגען אין גלות, מ'האט געזאגט September, און ארויסגעקומען פון גלות, מ'זאגט September, וואס זאל מען טון? על כל פנים, וואס איז דער חודש זיו? חודש זיו איז, ס'איז געווען אידישע נעמען פון חדשים. חוץ פון חודש ראשון חודש השני איז דא צוויי ווערן דערמאנט. זיו, אבער זיו, חודש הזיו, און איתנים, און בול, סאו ס'איז דא דריי בעצם, איתנים אויך, איתנים, זיו, און בול. ס'איז דא דריי. בול. חשוון, חשוון איז בול. על כל פנים, איז חודש זיו, אונז ווייסט מען נישט וואס די ווארט מיינט, כ'מיין זיו מיינט א שיין, איך ווייס נישט פארוואס. קיצור, חודש אייר, חודש זיו הוא חודש השני למלך שלמה על ישראל, ויבן הבית לה'. און פון דא און ווייטער גייט קומען די נעקסטע צוויי פרקים, דריי, די נעקסטע דריי פרקים, איך ווארן יעצט, נעקסטע צוויי פרקים, אבער לאנגע פרקים, קען זיין זייער שווערע פרקים, נישט ווייל ס'איז דאס, פשוט ווייל מ'רעדט, ס'איז architecture, און איך האב נישט קיין בלאסן אהנונג וואס דא גייט פאר, סאו ס'גייט זיין זייער שווער. יא, דאס האבן מיר געהאט, סאו לאמיר זעהן דערווייל וואס מ'רעדט דערפון, בבית אשר בנה המלך שלמה לה', שישים אמה ארכו, עשרים רחבו, שלושים אמה קומתו. ס'איז זעכציג אמות לאנג, צוואנציג ברייט, דרייסיג הויך. והאולם על פני היכל הבית, אין front פון די היכל, דא געווען די היכל, די היכל איז דא אזוי דין, אין front פון די היכל איז דא די אולם ברייט אזוי. יא? און די אולם על פני היכל הבית, עשרים אמה ארכו, על פני רוחב הבית. יא? יא? אין front פון די בית, עשר באמה רחבו על פני הבית. פיין, דאס וועלן מיר זעהן נעקסטע וואך. פון די measurements פון די בית המקדש וועלן מיר זעהן נעקסטע וואך. עס קומט צוויי פרקים, ס'איז עבודה רבה. וואס? ניין ניין ניין, ס'איז פשוט אסאך measurements מיט ארויף און אראפ.